Korausu Dolisu chaba hongnare. Momo du faubadi makuna asum charambadu. Kari sukhandana chajarambani. Adubu chowmin chabagi matang yoksilakba adudadi. Makuna chabasu ikai, frog na chabasu, kamay na chasigi khanbada. Koraudu humang kangba amuk haurakle. Korau yeng badada dolidi nokpa khangbada warabani. Nungsi jabasu asum hengalakle. Dolina korau na pairiba frog adu lauraga. Se munna yenguko. Sumaina kotkhatlagane ururu ungsilo. Adu oiradi mayam yauruklise amata tadredana. Aduga yada hupchingadauba. Se yadu katho ailakeba. Korau na ipang na. Yaranida ay khanganeba. Ay adum chajarage. Dolina. Ado simatangdi nang suchabadi yaidana. Se simatang ilakeba kwa. School di machanupigi mataw aduda haifet yenglamlaga. Non thakibadagi sungnon non khalakidre. Korau na. Ash yarni haraga nang shidi. Maya du kathokduna dolina ilakliba adu jari. Chaba thakpadu loiraduna dolina korau gi machanupigisu makoina chakiba aduga chap manaba achapotsing adu leibire aduga pek tawhanduna korau da pire. Korau na aisum ikai saleeda chabasu mayam chaba aduga muksu leibire tawrise. School na sinine nungsiba hairido amuk tapna ihe wahai soikhramalhe. Korau na ha kaidogo pabong. School na kaisuk nateda wari buhaiba. Dolina magi begdagi lupa lising ani lauthoraktuna. Dakoro se hapchilo. Sina ngasi aikoina dakoro bu thabak suhundabida phajilaga thambagine. Korau na yare adumadi tawranu hemangkreba. Kadaidagi chabadubu nongmada lising ama hena chakre. Punsida achapot lupa yankhai yauna charaktriba aina ngasi lising ama hena chakhibase hapta ama chara helasu chingnaba leiraroi. Korau gi wa adu taraga makhoi punna noi. School na lausilune paisada latnaba phate kanana khangni nachana ngasi nangonda piribasi ayengwai nangna amuk nachanupida pirakpaso. School du machanupida yenglaga michi thakachili. Dolina su okay haibagi maongda michi khalai. Korau na pabung sidi ichansi ikai khibatare. School na ma ikai ramgadra. Ho adudi hairaroige. Adubu ibungo korau ipane he khanglakpadagi nachansina ikai base udi uraktri he. Dolina papa School du tumina amuk laikre. Paisa du korau na lauroi hairabasu dolina yamandabadagi namduna pisili. Yumda halasi haiduna korau bu amuk thinbiba korau hagi khulda lakle. Makhoina lakliba adu pangthengthengba oidri. Numit mayum changdribani. Asum lakpaduna korau hagi konthong yaure. Korau na pabong masigi konthong sidane khambiro yarane. School na oh asigi sira hoi khamge. Gari du matai oirapna. Lambi da gari achauba lakpada sokloidaba maongda khami. Gari du hek khambaga doli du gari dagi thuna kumtharaktuna mafam adugi akoiba adu leiduna yengi. Wow leibada yam nungaigadauba male. Uwa yam marangkaina hawe. Nungsitsu ayingba ngakta. Korau na pabong yumbudi khara thire adubu yausinbira abanina changlukise cha thakise. School na hera karigi yum thibano ipa khoidi adugumba nateko adui saru cha dum thaklusi chango nangna mangtharo. Dolina adumaina hainagumsida yumgi wabu sumaina sum punchi chupa leigedausu natabada khara leiraga anouba masado aga loire natra papa. School na chumi icha tombi na haiba ibungo koro
Nang kaisu warunuko, nanggidamaktadi aigi chanupi leirisidi. Korauna, ha, kaidawa babong? Yes, kolna. Aina haidi na chanupi hoy, ako'y mayamsu leirisidi. Nanggi anghamba mateng pangni haibanida. Korauna noklaga. Hoy babong, adudi changnaba tawrase. Asumna makoy ahumdu punna koraugi mayumda changlaktuna. Mangolda korona fida thaduna ngaihak phaminaraba matung chaga thakminare. Yes kolna. Phare adudi ai pakhoisu hannaba tawkhrage. Yumda thabak kharasu lehori. Yumsu khanglabanina marakta nachanupi se ngak maraina lakcharani. Dolina aduda koro ichandi school do karam kanda halake madanga unajaradi phadongni tawise. Korauna, ngahak lairabudi hala anida. Yumsu khanglasibu nongma koirau kaino. Aduda fajana khangnaro. Ngasigidi thengkhraniba. Yes kolna. Hoi, nongma fajana unaroi bema. Ngasidi papasu thaba khara leire. Aduna hannaba tawrase. Dolina. Hoi papa, chatlase. Korauda amuk onsillaga. Dhakoro, hayengdagi lakpa kauniko. Ngasigidi akoy amuk chatlage. Korauna. Kaurayda. Ay tindoke. Asi haiduna korauna mapa machabu konthong phauba tindoktuna yai school hoisu chatkre. Korausu mayumda changhore. Thasna su school suti tharaduna magi cycle macha adu thauduna lambi da lakle. Yai school hoisu thasna na school halagliba lambi adomda gari du thauduna lai. Makhoigi gari duna thasnagi manak yoksilakpa aduaida thasnagi cycle adu uhaudraduna nung khara wangba amada thaugatlubada ngakpa ngamdraduna yai school hoigi gari dugi mamangda tusili. Gari adu brake khangpha phabada doli du makokta mamagi mingsel aduda yaisili. Ngaihak nabagi China khol aduna doli du mai hauna saure. Gari dagi thuna kumtharaktuna tusilubadagi makhudu naduna makhut macha aduna nanduna tapna hogatcharakliba thasnagi manada doligi makhutuna kanna leiduna chingkhatli. Dolina sauna haipitro gari laklisi nang namitu udra aujikido aikoina break pharamdradi nang adumne takhairaga siramadone. Thasna adu makhu anabagi China bu khangadra dolina mana kana leibagi China adubu khangnaba hotnagadra makholdi thoktana mapi tap taraduna kari so haijabadi ngamjada dolida kina yengkhalai. Dolina mamit kasi yangagtana kasu tawrine angang piktukak nangonda kanana cycle da school jalo haige nama napaka amata leijadrabo ha nama napadusu angakpani macha asima tomta school da thadora ise. Thasna tapna chiche nasya mukta thadopio ayam nayeba. Dolina thasna gi mana adu thadoklaga chalo yam thuna amta nang aigi naktane sumle radi soidana phuninglak tawri angang ne kaina nangi cycle ka se aigi mangdu ulakanu. Asi haiduna cycle ka du laktane inthoi. Yai school na gari manungdagi icha tombi karino nangna tawribadubo angang macha duga chap hekmane he lao papa thengkre. Dolina thasnagi lukhamda amu phak launa tharam laga angang nang asi hairam laga gari da kaduna chatkre. Thasna tarakliba mapi adu makhut khunamduna taithokladuna tusin kibagi iful tairaba mafi adu makhut na kanthoi. Aduga amu dolina hundok pirambadagi lambi gi nungai thakta taduna leiriba magi cycle macha adu inkhatlaga machinda murum soli. Aina soigena soibasnatana aigi cycle daga tainadana tawe naga se loina sare bai madugi nupido magi nupaga khatnaramganiye aduga mana aingonda oina taina biri oiramni.
Dolina leibikiba mana aduda makhunna amuk tapna paiduna yengi. As loina pomene madugi nupido kaisu pharamoye. Thasna adu yamna nungaitana mayumda halakle. Mana konthongda changlakpada sumang matonda mabungna fi suduna leiriba adu ure. School halakpada mabung leiramba aduda nungaitaba khara makhaidi kokjare. Cycle du mabunggi manakta thogzilai aduga. Tacho nang ngasidi yam ngana halaamina. Korongna noklaga machanupida nungshina yenglaga. Ngasidi ichantombise tachawna harau halagena ngantana halaba. Chango napinaron hongdo uro adugane tachawna nanggi achapot pidoini. Thasna mabungna achapot pini haiba aduda harauna. Hoi tacho hongdo urage. Asi hairamlaga imungda changkre. Ngasi mangonda school halakpada thokiba thogdoksing adu mabungna harauna leiramba aduda amuk tamsindurabadi nungai khiroi khanduna tamdre. Korausu phirol suba loiraduna polangkhok aduda phidu faure. Fi fawba loiraduna imungda changlakle aduga dolina machanupigidamagta leibikhiba achapot mayam adu puthokduna chaksangda thami. Machanupina school halakpada chara wanabani haiduna khaklamba chak insang kharadusu pukhamda thidokduna thambire. Ichantombi loidribo nangbo laodana. Thasnana auta chaw lae. Asi haiduna phanek macha ama setuna makhut oida magi sanbi angangbi adu pairaga chaksangda changlakle. Magi chak pukhamdugi manakta mayom mari manga leiriba adu ure. Karino khangdabana mabunggi manakta changsillaktuna. Tacho kaino sibo. Korona nangna chanaba achapone nangdi asigumba achapoche amukta charamkhiroi. Tachawsu ngasina ahanbani charise. Korona peksing adu makhum loina hangdokpiduna machanupigi manakta thangjinbi. Sese charo yam haubani. Thasna matin katu kut yotlaga. As manam sidi khunungsiama asengbagi hauda hauramdoi mali tachaw. Ado mayam yame tachawsu chawlao. Korona tachawdi ngasai mayam chare adugi chaningdre. Adunane ichantombina oina loina charoba. Thasnana aidi si loinadi chaba ngamoye ado horen chaka chanaba khara khaido ago oina thamage ko tacho. Korona hoi thamo. Thasna magidamak thamliba mathel mayam adu yamna hauna chajari. Machanupina adumna hauna chajaba adu uraga korausu harauna machanupibu yengjai. Thasnana chana tacho sibu tachawna loina leire iro paisa mayam tingamani akhui tachaw sing asidi. Korauna noklaga kaidagi tachawna sigumba mamal tangwa achapotse leiba ngamba nate nache amana leibirambani. Thasnana mabungda michi khachillaga hais kanano ichi hairisibo masakpu onthokna khangningkhreda idea adu tacho ichi oidoiro inamo oidoiro. Korona hai masi angangsidi bhab onthokna phakraponi nangi chadawdo adum chaw mina nachi ni hairaga. Thasna du noktuna chari asumna numit adusu haukhre. Nongan badagi korausu magi hanagi chekondal chek suba amuk yaure. Swami su yaskul na fajana haiduna hanagi famduda amuk hanjinbire. Doli su korau na hek thabak suba lakpadagi chekondada laikre. Asumna dolina korau gi thabak sufamda toina changlaktuna korau ba asum yengduna lai. Korausu doligi matau adu khanglabasu khangdaba saduna adum leithoi. Nungthil ama
Korowna thabak kanna suringai Dolina changlaktuna Da Korau Korowna How Ngasidi aiga thabak amta chatminarusidana Yarohe kaidino thabak mayam lay Ngasidi chatruk chatret mukni aina saduise As chatluse habane adugi chetuna lubra aina hena lubra ba Korowna Dolida yenglaga Kaino nangna muk tawsilaiduna Dolina Korowgi makutta pairaga Lao thabak loina hundo amo ngasi tang thabak sudabadane kaisuksiroina Asi haiduna Korowbu thabak mafamdagi chingduna puthorakle Korowna ngai khone nangbo migi hayengi nangnaba sabiyu hairambanine amuk saunaba tare tawrise Dolina kaisum tawraise ai hainage keim pakhakano Korowdu Dolina Angangna lambida sanarambada faduna chingduna purakpadawna yaningda Doligi matungda sum inarai Makoina asum lakpada Swamiga thengnaraduna Swamina Ibema onthokna kanasu chingbireda Dolina Da Swami ngasidi da Korowse aina ngaktang waijaba tare warau yadeko Swamina kaide bema Wainingba matomta adum waibiyu ai kaisu haijaroiko Korowna Iyamba na khara khambigadra hairaga michang oina tawsile Swamina Ina oibungo iyamba upai leite chalo kai daino koijauro Dolina noklaga Ta Swami chatlukhige he Korowdu chinglaga pukhre Doligi gari khamliba mafam adu yaubaga Gari sodu Korowda pire Se gari se thauro chalase Korowna Aidi gari thaubasu haisoidana Dolina Imai pema nang sinupani ko lause ai thaujarage tongo omaninga Asumna Dolina thauraga Korowna tongduna anidu koiba chatkre Dolina gari du asum thawi Korowna tungdagi Kaidano nangna jatoisibo Dolina Tumina tongko wayang ngangkano Asigi turel chawbasida kanna thaujajani yam hangjarakano nang Korowdu Dolina turel achawbada thaudani hairakpa aduda wa hangnglamba mayam adu loina kauthokre tuminna chupchapta laikre Dolidi lona nokli Asum lakpaduna garden amadi changlakle Garidu mafam chana park tawsilamlaga manungda punna changminarakle Korowna Aigi dress matasiga nangna puraiba mafamsiga chanabadi khara watpa malida Dolina is